Drodzy mieszkańcy gminy Stryków, nadszedł czas, abyśmy zaprezentowali tegoroczną odsłonę Narodowego Czytania. Para prezydencka wybrała ballady i romanse Adama Mickiewicza, które 200 lat temu zapoczątkowały polski romantyzm. My, tradycyjnie, do strykowskiej odsłony wybraliśmy naszych lokalnych społeczników. Chodźmy ich poszukać, aby zabrali nas w ten przedziwny, tajemniczy i fantastyczny świat Adama Mickiewicza. Jakiż to chłopiec piękny i młody. Jaka to obok dziewica. Brzegami sinej świtezi wody idą przy świetle księżyca. Ona mu z kosza daje maliny, a on jej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny. Pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze pod tym się widzą modrzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym borze. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Powiedz mi, piękna, luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój? Gdzie są rodzice? Stoi, stoi, powie hardy młokosie. Pomnę, co ojciec rzekł stary. Słowicze wdzięki w mężczyzny głosie, a w sercu lisie zamiary. Chłopiec przyklęknął, chwycił w dłoń piasku. Piekielne wzywał potęgi. Klął się przy świętym księżyca blasku. Lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj, strzelcze, to moja rada, bo kto przysięgę naruszy, ach, biada jemu, za życia biada i biada jego złej duszy. To mówiąc, dziewka więcej nie czeka, wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykłe uchodzi błonie. Sam został, dziką powraca drogą, ziemia uchyla się grząska, cisza wokoło, tylko pod nogą zwiędła szeleszcze gałązka. Idzie nad wodą, błędny krok niesie, błędnymi strzela oczyma. Wtem wiatr zaszumiał po gęstym lesie, woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma, pękają tonie. O niesłychane zjawiska, ponad srebrzyste świtezi błonie, dziewicza piękność wytryska. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, zanuci czule dziewica. Po co wokoło świtezi wody błądzisz przy świetle księżyca? Daj się namówić czułym wyrazem, porzuć wzdychania i żale. Do mnie tu, będziem razem po wodnym pląsać krysztale. Zapomniał strzelec o swej dziewczynie, przysięgą pogardził świętą. Na zgubę oślep bierze w głębinie, nową zwabiony ponętą. Wtem wietrzyk świsnął, obłoczek pryska, co ją wudzący ukrył blasku. Poznaje strzelec dziewczynę z bliska. Ach, to dziewczyna z Podlasku. A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy? Ach, biada jemu, za życia biada i biada jego złej duszy. Nie tobie igrać przez srebrne tonie lub nurkiem pluskać w głąb jasną. Surowa ziemia ciało pochłonie. Oczy twe z żwirem zagasną. Słyszy to strzelec, błędny krok niesie, błędnymi rzuca oczyma. A wicher szumi po gęstym lesie, woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma i wre aż do dna, kręconym nurtem pochwyca. Roztwiera paszczem otchłań podwodna, ginie z młodzieńcem dziewica. Woda się dotąd burzy i pieni, dotąd przy świetle księżyca snuje się para znikomych cieni, jest to z młodzieńcem dziewica. Ona po srebrnym pląsa jeziorze, on pod tym jęczym modrzewiem. Któż jest młodzieniec? Strzelcem był w borze. A kto dziewczyna? Ja nie wiem.
słuchaj, dzieweczko. Ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko. Przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam wkoło siebie chwytasz? Kogo wołasz? Z kim się witasz? Ona nie słucha. Ty żeś to w nocy? To ty, Jasieńku? Ach, i po śmierci kocha. Tutaj, tutaj, pomaleńku. Czasem usłyszy macocha. Ach, jak tam zimno musi być w grobie. Umarłeś? Tak, 2 lata. Weź mnie. Ja umrę przy tobie. Nie lubię świata. Źle mnie w złych ludzi tłumie. Płaczę, a oni szydzą. Mówię, nikt nie rozumie. Widzę, oni nie widzą. Śród dnia przyjdź kiedy? To może we śnie? Nie, nie. Trzymam ciebie w ręku. Gdzie znikasz? Gdzie mój Jasieńku? Jeszcze wcześnie, jeszcze wcześnie. Mój Boże, kur się odzywa. Zorza błyska w okienku. Gdzie znikłeś? Ach, stój, Jasieńku. Ja nieszczęśliwa. Tak się dziewczyna z kochankiem pieści. Bieży za nim, krzyczy, pada. Na ten upadek, na krzyk boleści skupia się ludzi gromada. I ja to słyszę, i ja tak wierzę, płaczę i mówię pacierze. Słuchaj, dzieweczko, krzyknie wśród zgiełku starzec i na lud zawoła. Ufajcie memu oku i szkiełku, nic tu nie widzę dokoła. Dziewczyna czuje. Odpowiadam skromnie, a gawięź wierzy głęboko. Czucie i wiara silniej mówi do mnie niż mędrca szkiełko i oko. Martwe znasz prawdy, nieznane dla ludu. Widzisz w świat w proszku, w każdej gwiazd iskierce. Nie znasz prawd żywych, nie obaczysz cudu. Miej serce i patrzaj w serce. Jedzą, piją, lulki palą, tańce hulanka swawola. Ledwie karczmy nie rozwalą, ha, ha, hi, hi, hejże, hola. Twardowski siadł w końcu stoła, podparł się w boki jak basza. Hulaj dusza, hulaj woła, śmieszy, tumani, przestrasza. Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświtał, zazgrzytał. Patrzy na dno, co u licha, po coś to kumie zawitał. Diablik to był w wódce na dnie, istny Niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, zjął kapelusz i dał susa. A Twardowski, witam bracie, to mówiąc bierze obcesem. Cóż to, czyliś mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mną na łysej górze robił o duszę zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś ty i bisy. Miały słuchać twego rymu, ty. Jak 2 lata przebiegą, miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa, kładę areszt na waszeci. Co tu począć, kusa rada, przyjdzie już nałożyć głową. Twardowski na koncept wpada i zadaje trudność nową. Będę miał prawo 3 razy zaprząc ciebie do roboty. A ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić, co do joty. Patrz, oto jest karczmy godło, koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koń niech z kopyta utnie. Skręć mi przytem biczyk z piasku, żebym miał czym konia chłostać. I wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas zostać. Mefistofil duchem skoczy, konia czyści, karmi, poi. Potem bicz z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Jeszcze jedno będzie kwita, zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj, oto jest kobita, moja żoneczka Twardowska. Ja na rok u Belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiąż jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć
Jeden warunek, już cała ugoda na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha, tymczasem już blisko klamki. Gdy mu Twardowski dokucza, od drzwi, od okien odpycha, czmychnąwszy dziurką od klucza, dokąd ja czmycha, ta czmycha. Pójdźcie, o dziadki, pójdźcie wszystkie razem za miasto, pod słup, na wzgórek. Tam przed cudownym klęknijcie obrazem, pobożnie zmówcie paciurek. Tato nie wraca, ranki i wieczory we łzach go czekam i trwodzę. Rozlały rzeki, pełne zwierza bory i pełno zbójców na drodze. Słysząc to dziadki, biegą wszystkie razem, za miasto, pod słup, na wzgórek. Tam przed cudownym klękają obrazem i zaczynają paciurek. Tem słychać tarkot. Wozy jadą drogą. I wóz znajomy na przedzie. Skoczyły dzieci i krzyczą jak mogą. Tato, ach tato nasz jedzie. Obaczył kupiec. Łzy radośnie leje. Z wozu na ziemię wylata. Ha, jak się macie? Co się u was dzieje? Czyście tęskniły do tata? Ruszajcie, kupiec na sługi zawoła. Ja z dziećmi pójdę ku miastu. Idzie, a zbójcy obskoczą dokoła, a zbójców było 12. Krzyknęły dziadki, do ojca przypadły. Tulą się pod płaszcz na łonie. Truchleją sługi, struchlał pan by bladły. Drżące ku zbójcom wzniósł dłonie. Ach! Bierzcie wozy, ach, bierzcie dostatek, tylko puszczajcie nas zdrowo. Nie róbcie małych sierotami dziadek i młodej małżonki wdową. Wtem, stójcie, stójcie, krzyknie starszy zbójca i spędza bandę precz z drogi. A wypuściwszy i dzieci, i ojca, idźcie, rzekł, dalej bez trwogi. Kupiec dziękuje. A zbójca odpowie, nie dziękuj, wyznam ci szczerze, pierwszy bym pałkę strzaskał na twej głowie, gdyby nie dziadek pacierze. Dziadki sprawiły, że uchodzisz cało, darzą cię życiem i zdrowiem. Im więc podziękuj za to, co się stało, a jak się stało, opowiem. Z dawna już słysząc o przejeździe kupca, i ja, i moje kamraty tutaj za miastem, przy wzgórku, u słupca, zasiadaliśmy na czaty. Dzisiaj nadchodzę, patrzę między chrusty, modlą się dziadki do Boga. Słucham, z początku porwał mię śmiech pusty, a potem litość i trwoga. Kupcze, jedź w miasto, ja do lasu muszę. Wy, dziadki, na ten pagórek biegajcie sobie i za moją duszę zmówcie też czasem paciurek. I to już koniec pełnego legend, wierzeń i ludowych podań z cyrkowskiego czytania. Dla nas to była niezapomniana przygoda. Mamy nadzieję, że równie miło spędziliście z nami ten czas. Serdecznie dziękuję wszystkim czytającym za wielkie zaangażowanie i wspaniałą atmosferę, a oglądającym za poświęcony czas. Niech to cyrkowskie czytanie jeszcze bardziej zintegruje naszą lokalną społeczność. Do zobaczenia i do usłyszenia za rok.